Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jana Nabila Putri dengan NIM P20622524015. Jadi kali ini kita akan melakukan tindakan fisioterapi dada, postural drainase, dan juga tindakan batuk efektif. Tujuannya yaitu untuk memudahkan pasien mengeluarkan sekretnya yang tertahan. Menonton. Baik, jadi pasien saya yaitu bernama Ibu Karina, umur 30 tahun dengan diagnosis PPOK. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Waalaikumsalam, pagi Sus. Perkenalkan, saya perawat Jihan. Saya perawat di ruangan ini yang berdinas dari pukul 7 pagi sampai dengan pukul 2 siang. Ibu, sebelumnya boleh saya lihat gelangnya? Ya, Sus. Dengan Ibu siapa? Karina, usia 30 tahun. Baik, sudah sesuai Ibu. Nah Ibu, jadi tujuan saya di sini itu untuk melakukan tindakan fisioterapi dada. Tujuannya itu yaitu untuk mengeluarkan dahak Ibu supaya nanti saluran napasnya Ibu menjadi lebih lega ya Bu. Nah untuk waktunya akan berlangsung sekitar kurang lebih 15 menit, dan untuk tempatnya di sini bagaimana, apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Sebelum melakukan tindakan, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Tidak, Sus. Baik, jika tidak ada, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu dan saya akan menutup sambiran untuk menjaga privasi Ibu ya Bu. Nah, kita lakukan cuci tangan terlebih dahulu dengan menggunakan antiseptik. Lalu setelah itu kita gunakan sarung tangan bersih. Baik Ibu, jadi sekarang saya akan melakukan auskultasi atau mendengarkan suara saluran paru-paru Ibu untuk mengetahui di mana letak sekret atau dahaknya berada. Bu, saya akan buka bajunya terlebih dahulu ya Ibu. Ibu tarik nafas, hembuskan, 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 tarik nafas, hembuskan. Nah Ibu, apakah Ibu bisa duduk terlebih dahulu? Bisa, Sus. Bisa saya bantu. Baik Ibu, selanjutnya saya akan mendengarkan suara paru-paru di bagian punggung Ibu. Tarik nafas, hembuskan, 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 tarik nafas, hembuskan. Nah, sudah selesai ya Ibu. Ibu bisa tiduran lagi. Nah Ibu, karena tadi saya sudah mendengarkan dan dahaknya itu berada di bagian atas, jadi untuk lebih memudahkan Ibu mengeluarkan dahaknya, Ibu bisa posisinya bisa duduk. Jadi saya bantu Ibu. Nah Ibu, nanti saya akan letakkan bantal di atas paha dan kaki Ibu ya Ibu.
Maaf ya ibu, saya buka. Ibu bisa diangkat kakinya. Nah ibu, nanti ibu posisinya bisa seperti terselungkup ya ibu. Nanti saya akan melakukan penepukan dan penggentaran atau pijatan di area punggung ibu. Yes, Sus. Baik ibu. Nah sekarang saya akan melakukan tepukan di area punggung ibu selama 20 kali selama 10 detik ya ibu. Ibu nanti jika ibu tidak nyaman, ibu bisa beritahu saya. Yes, Sus. Dimulai ya ibu. Nah, sudah selesai. Sekarang saya akan melakukan vibrasi atau getaran di punggung ibu. Nanti caranya itu ibu bisa tarik napas. Ketika ibu menghembuskan napas, nanti saya akan melakukan getaran di area punggung ibu ya ibu. Yes, Sus. Ibu sudah siap? Siap. Tarik napas ibu, lalu hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Nah, untuk tindakannya sudah selesai. Sekarang kita akan melakukan tindakan batuk efektif. Saya akan merapikan bantalnya lagi ya ibu. Ibu bisa angkat kakinya. Ibu bisa rapikan. Nah, ibu bisa minum air hangat terlebih dahulu supaya nanti dahak ibu itu encer ya, supaya nanti juga dahaknya mudah keluar. Nah, sudah ibu. Ibu nanti bisa pegang ini untuk nanti dahaknya ibu bisa ditaruh di sini ya ibu. Nah, untuk batuk efektif ini nanti kita akan lakukan teknik napas dalam selama 4 kali. Nah, untuk tindakan 3 kali pertama itu ibu nanti bisa tarik napas selama 4 detik, tahan selama 2 detik, lalu hembuskan selama 8 detik. Nah, untuk nanti tindakan keempatnya itu ibu sama seperti tadi, tarik napas selama 4 detik, tahan 2 detik, lalu nanti ibu bisa batukan dan hentakan dengan keras ya ibu. Nah, ibu sudah mengerti? Mengerti, Sus. Baik, sekarang kita lakukan ya ibu tindakan batuk efektifnya. Ibu tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, lalu hembuskan secara perlahan 1, 2, 3. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, hembuskan secara perlahan. Nah, sekarang yang keempat kali ini ibu nanti setelah ibu menahan napas, ibu bisa batukan atau hentakan dengan kencang ya ibu. Tarik napas ibu 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, lalu batukan ibu. Ulangi sekali lagi ya ibu. Ibu bisa diangkat. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, lalu hentakan dengan kencang ibu. Baik ibu, ini tampaknya dahaknya sudah keluar banyak ya ibu. Tindakan batuk efektifnya sudah selesai. Saya akan membersihkan alat-alatnya terlebih dahulu. Ibu, sekarang ibu bisa berbaring kembali. Nah, ibu tadi tindakan fisioterapi dada sudah kita lakukan ya ibu. Bagaimana perasaan ibu setelah tindakan yang dilakukan? Nafas saya jadi lebih lega, Sus. Lega, alhamdulillah. Tadi juga tindakannya berjalan dengan lancar ya ibu. Ada dahaknya yang keluar juga lumayan banyak. Nanti ibu bisa lakukan lagi teknik batuk efektif jika tenggorokan ibu merasa gatal atau ada dahak yang mengganjal. Seperti yang sudah saya ajarkan tadi ya ibu. Dengan ketika ibu
dan Ibu bisa lakukan secara mandiri. Nah, untuk tindakan selanjutnya nanti akan kita lakukan lagi besok. Untuk waktunya juga sama seperti tadi. Sebelum saya pergi, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak, Sus. Baik, jika tidak ada, nanti ketika Ibu ingin membutuhkan bantuan, Ibu bisa panggil saya di ruang perawat atau bisa menyuruh keluarga Ibu, atau Ibu bisa mencet bel yang berada di samping bed Ibu. Ya, Sus. Baik Ibu, jika tidak ada yang ditanyakan lagi, saya permisi dulu ya Bu. Ya, Sus. Terima kasih. Sama-sama, permisi Ibu. Ya, Sus. Telah dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada pada tanggal 23 September jam 8 pada Ibu Karina umur 30 tahun. Respon klien setelah dilakukan tindakan baik, klien juga bisa kooperatif. Tadi juga ada setelah dilakukan tindakan batuk efektif, ada dahak yang keluar juga lumayan banyak dan pasien mengatakan saluran napasnya sudah terasa nyaman dan lega. Tertanda perawat Jihan.